Maar George, wie die man weet daar, misschien dan. Domun. Ai, ben er weer met haar Irish. Bij daar op plan. Wat doen we zo net, man? Wie wil je, misschien dan? Ach, als mag je niet, als je dat hele jaar, en wat maak je ons ge? Huh? Hoi, ach, als maar bij gewoon een gewaad en geen taf. Een naai eeuwig kniffel maak. Op perthina, kostle. Maar wat vind je ja? Na, no, nefa'r byth digwyn. Fedra ni'n cynslo'r wans, a costio ffortiwn. Mae bob dim wedi drefnu. Cael, posteri, ser. Na, ma, cius. Gwranda, Wallit. Ti di siarad o do? Fi mewn hollol. Dwi di siarad efo mab i chwaith yng Nghyfath yng Nghyndaf. A mae o wedi cysylltu efo nai ewydd cniffaf, Mark. A be ddudodd y nai yma? Dim byd. Eto, nes bydda i di ffonio. Sa'n well ti'n neud rwan ta? Dwi eisiau bod ar bigad drain disgwyl am yr alwad. Iawn ta, mi a i. Sgiwswch fi, a i di mi fynd i ffonio ddiabon. O, wel i ti dyma. Gad lonydd o fo. Dwi'n drwg i ni leid ein i'r stori y Mark Hughes, mas di. Be? Wel, ddim yn bai ni, fe ddol eki. Ddudon ni erioed glandwad na ddo. Wel, y lleill. Wel, rhyw deimlo ddwn ni i chi bod chi'n hen ddod yn ymwog ar ben y chi ynda. A mal gius, de. Ydy o ddim cyfal to. Glwym am neith rhywun ddeud wrth hwn, cyn fyddai clista ddo. Gad o'i fi a ffw. Ti ddim o. Be ydy heddiw o? Pasg? Ai. A be ddigwyddodd Pasg? Ond nath Iesu Grist fawr dos ein pechoda. Ai, wel, wedyn di, o pobl yn di bro di siarad o fo, a i fod o am ddod i gweld nhw, dylan. O ran? Wel, rhywun peth di o, efo chdi yma ac i ws, ti'n fawr. Ti'n dweud bod ti di siarad o fo, a i fod o am ddod i gweld ti, achos bod ti isio coelio nhw. Ond dydy o'm yn dŵad go iawn. Ti o'n gwybod be o'n nhw'n galw beth fel na, dwi'n gwybod. Nac dwi. Thief? Ai! Thief? Felly diolch yn dŵad? Nac diw o. Halleluia o'r diwad! Da iawn, George. Mae fario'r diwynyddol ydi o, ia? Pwy? George. Ia. Di. Con, diog i'r. Mr. Victor! A pyntas dech a cwyno, be fe gyd o'n hyll chi damia. Os o well ni roi pres yn ôl ddyn nhw. Dim ffias. Wally Thomas? Ia. Chans o'n gym? Mr. Victor! Mr. Victor! Be ia? Mark Hughes. Wel, ar y fyna di. Mark, awe. Ref! Mickey Plum! Do, Wally. Mi ddudus di. Ha!